Ианызаалак иҭахуп алашареи аӡи имазарц, ибзазара зегь рыла еиқәшәазарц. Арҭ аусқәа знапы рылаку афымцазҟазацәеи асантехникцәеи рызкуп иахьатәи ҳдырраҭара. Афымцазҟаза изанааҭ адунеи аҟны адҵалара змоу иреиуоуп. Аенергетика ари еснагь иҿиоу усхкуп, убри аан аулафахәы бзиа зцу џьабаауп. Ари аус иақәнаго аԥышәеи адыррақәеи аҭахуп. Аӡәгьы изимаӡаӡам ҳтәылаҿы аџьа аџьармыкьаҿы ишазымхо иахьа зыӡбахә ҳамоу ибжьаратәу атехникатә занааҭ змоу аспециалистцәа. Аҟәатәи афымцатә усбарҭа аусзуҩ Михаил иазгәеиҭоит, аусураҿы есыҽны еилаҩ-еиласроуп, аусутә еснагь иҟоуп ҳәа. Да, там был, там Сурен был, там у них повреждения, там у них один подъезд без света остаётся. Там у них даже год назад у них две фазы не было, одна фаза была. Вот на этой одной фазе они работали, жили. 21-й полукруглый дом. Миша Аҟәатәи аколлеџь даушьҭымҭоуп, иара абар 12 шықәса ҵуеит ари аус инапы алакуижьҭеи. Профессию выбирал, как сказать, потихоньку дома что-то делал, и понравилось, и, как сказать, затянулось уже на 20 лет, с 99-го года. А образование? Образование техникум индустриальный заканчивал, практику проходил там же, в СУЭСе, и постепенно втянулся, и так уже. Вот мы можем сказать, что электрик на своей работе рискует жизнью каждый день? Ну, в принципе, что электрик, что минёр. Ошибаются один раз только. В связи с этим страх присутствует или же это уже всё уже больше осторожность? Нет, это уже просто осторожность. Бывает, выключишь, сам себя проверяешь, потому что в этом деле доверять даже себе очень трудно. Перепроверять надо 10 раз. А какие вот самые тяжёлые работы? Допустим, вот ударял ли вас ток когда-нибудь? Ну, это было, да, было. Вот расскажите. Это лет 15 назад. Ну, в то время со всех сторон люди тянули линии. Получалось, что тут выключил, с другой стороны питание приходило. И попал так вот, на столбе висел. Тоже было. Так что не застрахован никто. У нас нет, по-моему, ни одного электрика, кто не попадал под напряжение. Ашьаҟа каҳама, ма алашара ыцәама, мамзаргьы уажәы инапы злаку атрансформатор аҿы арҽеиратә усурақәа мҩаԥгатәума уҳәа, афымца лашаразы аиԥҟьарақәа ҟамларц азы аусурақәа мҩаԥигоит. Сейчас во время энергетического кризиса наверняка больше приходится работать, чем обычно. 100%, но уже куда идти? Мы привыкли к этой работе уже. Вот на ваш взгляд, насколько престижна профессия, востребована среди молодёжи? Вообще ноль. 0%, честно говоря. То есть вам обидно за профессию? Да, да. На замену люди должны приходить каждый год. Да, есть у нас ребята молодые, но это из приходящих молодых остаются единицы, пока время проходит, они смотрят на обстановку, какая работа, выбирают. Афымцазҟаза изы ихадоу махәҿалеи хшыҩлеи аусуроуп. Абри аус иаҿу дарбанзаалак знык иадамзаргьы афымца исҟьеит ҳәа азгәеиҭоит Михаил. Аха аԥышәа анурҳалак, еиҳа-еиҳа агәҽанызаара узцәырҵуа уалагоит. Анаҩстәи ҳфырхаҵа аенергетика аветеран Гари Багаҭелиа иоуп. Аибашьра ашьҭахь инаркны азанааҭ инапы алакуп. Аамҭақәа рҽырыԥсахуан, аха ус шакәугьы ари аус знык уашьцылар, бзиа иубар, нас иузкажьӡом ҳәа азгәеиҭоит афымцазҟаза. Саныхәыҷыз исҭахын, аҩнгьы убысҟан, аҩны саб иргылон, 75 шықәса рзы. Ашәҟәы аахәан, усҟан ажәбатәи класс аҿы стәан, ашәҟәы ирҭиуан, пособие электромонтиор ҳәа ирҭиуан, 18 капеи аԥсан. Убри ашәҟәы сахәаԥшны ҳаҩны апроводка иамаз са соуп иҟазҵаз. Ус ашкол ҳаналгагьы ҳдәықәлеит. Ицәгьоума иара аусура, нас еилкаау усуп ашәарҭара шацу? Ухы, абри иара азакәан ишаҳәо анацныҟәа, шәарҭара амаӡам. Уахьнеиуа закәу удыруазароуп. Уажә ишԥашәасҳәари, ари уажәы ҿыцшәа иҟарҵан, фидер 22 ҳәа. Ари ицоит городская больница аганахь. Абарҭ удыруазароуп асхема. А самое главное асхема. Асхема иахьцо, иахьнеиуа, иахьынтәаауа удәықәлароуп. Ара амперметр ақәгылоуп. Амперметр ҳәа иашьҭоуп абри анагрузка, то есть шаҟа иауа аҟара ишьҭнахуеит, иунарбо шаҟа цо. Абыржәы иахәҭамкәа уа акаҿаршәа иналагалак, ари ашьҭыҵра иалагоит. Уи иаҳбагәышьоит, абыржәы анорма ыҟоуп иара атәы. Иасуа иалагар, незаконное подключение ҳәа ҳалагар ҳҳәаргьы ауеит, анасгьы абас игәаҳамҭо ҳәагьы амам, аха. Абарҭ закәи? Арҭ ари линейный разъединитель ҳәа иашьҭоуп, ари шинный разъединитель. Абри аус анууа, абри ала, абри урцәоит, абри ала, ну, заземление ҳәа, ауаҩы аток дамгарц азы ҳәа, иааиргьы аток, ауаҩы, ну, зегьы абри амоу зегьы, ауаҩы амашәыр даҟәызблаароуп зегьы. Гари азанааҭ техникатә ҵараиурҭа далгеит, афымцазҟаза изанааҭ иманы. Ҳазҭагылоу аамҭазы аусутә рацәоуп ҳәа азгәеиҭоит афымцазҟаза. Есыҽны амашәыр зхылҿиааша аҭагылазаашьақәа цәырҵуеит, урҭ рапырҟәҟәааразы 8 инаркны 5-нӡа абригадақәа аус руеит. Ҳашьцылеит. Саргьы ара сакхьеит, абри, ара 10 000 аиуеит абра ҳахьыҟоу, сакхьеит. Уигьы ари 20 000-гьы сысхьеит, 130, 80 иҟоугьы уигьы сысхьеит, аха, ну, уи, абни иҟоу аилагара иҟаҳҵо, аилагара, аццакра, аҩра. Избанзар, ани ирлас иҟауҵар иаҳа еиӷьу џьушьоит, аха ирлас уалагар иаҳагьы ацҳа иацәааишьаз даҵагеит рҳәоит, абри азоуп иҟоу. Уаназхәыц, нашьы уанаҵ, ашофер амашьына иақәтәагьы, ҭынч данцо авариа ҟаиҵаӡом. Ҳа ҳҿгьы убыс еиԥш ыҟоуп. Нас ани ажәлар роуп еиҳарак абри амашәыр ҳахҟьо зегьы ҳзыхзырҟьо, шәалга, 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 шәалга. Шәалга, уара уалга, ари, или нас ирҳәо, как-нибудь свет подай сегодня. Как-нибудь, ари, как-нибудь уаҵәы иара ишахәҭоу ианымца, абра цәыкәбарк ақәҭәаргьы ҳзаҿаршәом, убри ҳадтәалан иаҳхыброуп, нас иҟаҳҵароуп. Их, ари закон физики еилоугар ауӡом, уи ӡбоуп, ас уҳәаргьы ауам, ас уҳәаргьы ауам. Шәара акыр шықәса ари аус шәнапы алакуп, абри ҿыц, иахьатәи аамҭазы ҿыц ари аус знапы алазкырц зҭаху аспециалистцәа, аҿарацәа ирабжьыжәгои? Иаҳҳәап, абри атехникум аҿума, ауниверситет аҿума ирмаҳауа, ирымҵо, ирзымдыруа? Џьара маӡақәак. Иҟоу имаӡа ҳәа иаҳҳәо убриоуп. Ауаҩы азанааҭ данаҵа дымшәаӡакәа ддәықәлароуп. Сыҷкәынгьы абра аусура далагеит, уааины аусура уга ҳәа иасымҳәаӡеит. Ари сара даҽаӡәгьы иаԥшьызгаӡом, уааи аусура уалага ҳәа, избанзар, амашәыр ацуп. Уанашьоу уздырӡом, ушьҭа ани днеимгазгьы егьихьӡомызт ҳәа. Са санаауаз сангьы сылмазҵааӡеит, сабгьы симазҵааӡеит. Схала сааин аусура салагеит. Угәыла уазҳәаны уанацца, уаццеит, иуқәманшәалахоит. Уажә ааскьа ари аусхкахь зшьапы ихызгаз аҿар дреиуоуп Вадим. Сара абри азанааҭ схала иалысхит, усҟан сара ашкол аҿы аҵара сҵон, абри иҟаз апроблемақәа збон аҟнытә, исҭахын сара сылшарақәа аласҵарц абарҭ апроблемақәа раҟәыхразы. Сара. Ус, уи уара иуҭахын, аиех, ус унапы акыр адыруазма, иаҳҳәап, абри аҩны ацәашьы былыр, иузыԥсахуазма, акыр узыҟаҵозма? Урҭ ризцәа ҟасҵон, аха иаҳа иду аусқәа сзымҩаԥгаӡомызт. Идыртәуи зегь раԥхьаӡа, иарбан дыррақәа имазар акәу аелектрик, нас еилкаауп уажәы афизика шыхадоу, ари амаҭәар афизика адырра, уаҳа? Афизика ада, нас ара ихадақәоу иара, убырҭ аматематика, афизика раԥхьа инаргылан ихадоуп, аха урҭ рынахысгьы ара иаҳа узықәныҟәаша иара аԥҟарақәа роуп, ианаҿухуа, ишаҿыхтәу, абарҭ иара аԥҟарақәа урықәныҟәан иҟауҵар, ухы иаҳа уақәгәыӷны аус узуеит, ааи. Иарбан усурақәа иузымҩаԥго, еилкаауп уажәы нас зегь шузымдыруа, аха еиҳараӡак? Уажәы исзымҩаԥго, нас ара макьана сара разряд исымоу ахԥатәиоуп, уи иара убри аҩныҵҟа иалшо аусқәа мҩаԥызгар сылшоит, еиҳарак исзааҵо атрансформаторҿы апредохранитель сыԥсахуеит, мамзаргьы алиниа каҳар убри еиԥаҳшьуеит, еиҳарак убарҭ ризцәа роуп имҩаԥызгар зылшо. Нас иахуҳәаауеи, араҟа аусура уаанхарц уҭахума? Ааи, ара саанхар. Макьаназ иузымдыруа. Ара саанхарц сгәы иҭоуп, аԥхьагьы аус зурц, уажәы макьана сҵара салгаанӡагьы сзааз, аԥхьа азыҳәан ԥышәа хәыҷык соурц, нас иацысҵарц азыҳәан. Ус, нас, ҩымз ҵуеит аус зуеижьҭеи уҳәеит, ицәгьоу ахҭысқәа ҳәа акры рықәшәахьоума? Ицәгьоу ахҭысқәа, ааи, ҩынтә ҳақәшәахьеит, абас, ишәарҭоуп, аиашазы ашәарҭара аҵоуп, убри азыҳәан агәҽанызаара уцзароуп еснагь. Аелектрикцәа аҭахуп зехьынџьара, аҩнеихагылақәа, анаплакқәа, аиҿкаарақәа рҿы акыр адҵаалара рымоуп. Анаҩстәи ҳфырхаҵа акыр шықәса ҵуеит аус иуеижьҭеи, афымца иадҳәало аус иарбанзаалак имч ақәхоит. Это индикатор напряжения. Мы сейчас проверили всё. Значит, у меня есть вот такая простая, чисто наш абхазский вариант. И не только это самое, он не даст тебе соврать, значит. Я беру по-абхазски, вот она. Вот лампочка, вот ноль и вот. О, загорелся. А если не загорится, всё, вот, я сейчас знаю, что он работает. Вот, я проверяю, значит. И также вот ноль на корпус беру и каждый проверяю. Ибзианы зус здыруа изы еснагь аусура ҟалоит ҳәа азгәеиҭоит афымцазҟаза. В первую очередь, электричество не любит алкоголь, это категорически. Второй, надо всегда, прежде чем проверить, всегда надо подумать, посмотреть визуально. Потом уже надо лазить, убедиться в том, есть ли напряжение или нет. Ну, конечно, и тяжелая, но очень такая ответственная. Как говорится, если один раз ошибешься, всё. И ошибаться... Электрика ошибок не прощает. Да, как минёры, так и электрики ошибок не прощает. Так физическая, как говорится, сила здесь не надо, здесь просто надо умственно, правильно? Умственно раз и задумываться, отвлекаться ни в коем случае нельзя. Да, мы должны работать в перчатках, это естественно, но мы так привыкли, щупаем, как говорится, руками бывает, там ударяет. Ну да, было такое, опять же, наверное, это была моя ошибка, то, что я хорошо не проверил, всё, включил рубильник, значит, на подстанции, а там было, значит, замкнуто, и замкнуло, значит, все три фазы, и мне откинуло, я, значит, весь обгорел, потерял зрение, вот после того ношу очки, всё, но всё равно я не бросил. Но всё равно не бросили профессию. Я не бросил, да, ещё умнее стал, ещё более, как говорится, стал на эти вещи смотреть по-другому. Ҩцәаҳәак реиԥшьра, мамзаргьы аҿакырҭа аҟаҵара уҳәа дарбанзаалак ихала илшоит, аха еиҳа аҭак зыԥхықәу аусқәа рзы афымца аганахьала аспециалистцәа ирыдҵалатәуп ҳәа азгәеиҭоит Давид. Избанзар ари аус ашәарҭара ӷәӷәа ацуп. Сейчас, если искать, днём с огнём не сыщешь профессионального электрика. Очень многие самоучки. Вот как вы считаете, может ли человек, не получив должного образования, называть себя электриком? В первую очередь, электрикам образование надо иметь. Здесь есть такие вот вещи, которые просто так можно научиться. Какие-то схемы, допустим, да, это всё. Но надо схемы обязательно. Вот, например, вот здесь видите соединение, вот написано, ты должен читать эту схему. Если не зная эту схему, ты не можешь его соединить. Но практика, естественно, это безусловно. Почему сейчас мы практикуем, на себе же учимся? Да, практика, это без практики никуда. Аенергетика азҵаара иактуалтәу зҵаароуп ҳазҭагылоу аамҭазы. Аелектрикцәа зегьы еицҿакны иазгәарҭоит абжьааԥны аасҭа русутә шырацәоу. Аԥсны ари азанааҭ шьҭызкаарц зҭаху илшоит ҳколлеџьқәа рҟны аҵара иҵар. Асантехник изанааҭ ауааԥсыра рзы аҩбатәи аҭыԥ аҿы игылоуп, афымцазҟаза ишьҭахь. Ҳаамҭазтәи аргыларақәа, аиланхарҭақәа, аҩнеихагылақәа рҟны афымца ада ԥсыхәа шыҟам еиԥш, асантехникагьы хымԥадатәиуп. Асоциалтә ҳақәа рҿы аума, алаҳәарҭақәа рҟны аума, ирацәоуп зҭелқәа уԥшаар улшо асантехникцәа. Аха ҳара ҳҽазаҳшәеит рыԥшаара зус нҭкааны иазнеиуаз ԥышәа гәаҭоу. Алик асантехника иадҳәалоу ус иарбанзаалак имч ақәхоит. Аҩнқәа рҿы аӡазы аиԥҟьарак ҟалар, аҩнусбарҭа аҟынтә иаразнак уи аԥырҟәҟәаара ддәықәлоит. Зегьы молоток сымоуп, исҭаху зегьы аинструментқәа зегь сымоуп, аусура аҟынтә исырҭоит. Зегьы сеиқәдыршәоит. Аԥсҭазаара иснарҵеит ус, аџьабаа ҳбоит, џьара капеик урҳароуп, егьироуп. Хәыҷы-хәыҷла исҵеит, уажә ибзианы издыруеит. Шаҟа шықәса ҵуеи? 8 шықәса ҵуеит ҳәа сыҟоуп, аус зуеит адомоуправление ааны. Зегьы абра агород зегь ҳакәшоит, иҳалшо зегь ҟаҳҵоит убас. Аиеи. Ус сабшала мҽышала аусура ҟалар аус жәуама? Ишԥаҳамуеи? Џьара авариак ҟалома, егьи ҟалома, ус ҳауеит. Абри аҿар иахьатәи аамҭазы радыԥхьаларазы иахышәҳәаауеи, убри зынӡаск имаҷуп, нас, ари азанааҭ шьҭызкаарц зҭаху. Избан изыхҟьои шәгәаанагарала? Ну, ахә маҷны иршәоит. Ахә зегьы 5000 мааҭ ҳарҭоит мызкы. Ус аус умур иаҟоузеи? Џьара чак ахә ҳарҳауеит, егьи иацҵам ус. Ари аус знапы алазкуа абри аҵкы-ҵкашьара иламзароуп. Аиеи, вообще, уацәымшәароуп аусура, хәыҷык иҟьачуп, аха ухгьы алануӷәӷәаратәы иҟоуп аҿар, иҭахӡам уиаҟара аусура, аџьабаа рҭахӡам. Аџьабаа умбар, џьара капеикқәак уарҳап, егьи ус ауп, раби рани ирыдыԥшыло, ианбарырҭо ҳәа иԥшыр иҵегьы џьара уск угәыр, џьара умырҳауа. Анаҩстәи ҳфырхаҵа Урыстәылантәи дааит, иахьатәи аамҭаз иарбанзаалак аус асантехника аганахьала имч ақәхоит. Ари азанааҭ хәышықәса рыла инапахьы иааигеит. Больше понравилась сантехника, потому что мало того, что быстро, не быстро, а что надо это дело продумывать было. А по натуре перфекционист, люблю думать, то есть, чтобы это ровно всё красиво было. Вот. И поэтому это мне как-то больше понравилось, потому что обычно там просто делают так, лишь бы сделать. Да. Купили паяльник и всё, сантехник. А здесь нет, сейчас пришлось инструменты, то есть я уже не просто там один паяльничек какой-то, их покупаю подороже, у меня их три. Ну вот как вы думаете, чтобы стать настоящим профессиональным, зарабатывающим сантехником, нужно ли иметь специальное образование, там высшее или среднее техническое? Не думаю. Надо иметь голову, мозги, желание это делать, руки нормально, чтоб работали. Мне кажется, так. И желание, в первую очередь, желание работать. И полюбить как-то свою работу, так, не относиться так, как хочешь, чтобы вот она выглядела изначально. Ты садишься, это продумываешь, всё делаешь. В общем, как-то так. Владимир излазгәеиҭо ала, ари аус ала ицәгьамкәа аԥара урҳар ауеит. Избанзар, ҿыц идыргыло асасааирҭақәа, ахатә ҩнқәа, асантехника аганахьала ахы инаркны аҵыхәа аҟынӡа аусурақәа амҩаԥгара анеиқәшәо ҟалалоит. А вот что сантехнику для выполнения своих обязанностей нужно знать в обязательном порядке? Как всё это работает? Как всё это работает, как циркулирует вода, как она проходит, как ставить смесители, как, если, потому что не бывает, вот даже здесь, на этом объекте, вот три разных ванны, и вот я знаю, что в каждой из них будут свои нюансы, хотя они три одинаковых абсолютно. Вот я думаю, что это интересующий всех вопрос, откуда берётся цена на установку тех или иных сантехприборов? Вообще, знаете как, когда я приехал, здесь тоже, мы там работали, например, это тогда было там по 1500, но я, точка там, это понятие тоже растяжимое, например, разница между установкой унитаза и установкой стиральной машины разная, ну, потому что там разные ценообразования даже происходят. И вот когда мы начинали работать по 1500 рублей точка, всё делали, потом приехали наши граждане с Узбекистана и прочее, они тоже купили себе паяльники и давай паять там по 500, по 1000 рублей, там быстро-быстро. Людям это, тем более в то время это денег не так было много, и людям это прекрасно устраивало, по-моему. Вот. Просто со временем, что через полгода, год, у кого два-три, кому как повезёт с мастером, у них начинались опять эти проблемы канализационные, водопроводные. Вот. И опять, то есть, в любом случае два раза платить приходилось. Хотя переделка даже дороже стоит. То есть любую цену вы можете назвать? То есть цену устанавливаете вы? Ну, нет, я всё равно от каких-то критериев отталкиваюсь, то есть, там, 2500 точка, точка в точку, что входит подводка любой водопровода, любой канализации, установка, причём так, чтобы это всё работало. Как вы считаете, на сегодняшний день эта профессия востребована? И востребована ли она будет всегда? То я к соседям не попадаю, к своим, они просят смесители. Неделями они меня ждут, когда я в выходной, может быть, приду. Асантехник иазгәеиҭоит, аклиент аҩынтәраан димыԥхьарц азы иус игәцаракны дшазнеиуа. Уи, ҳәарада, иарҵабыргуеит шаҟа иманшәалан ҭакԥхықәрала иус дазнеиуа. Абраҟа иазгәаҭатәуп ақалақь аҿы асантехника знапы алаку аԥсацәа даара ишмаҷу, аҿар урҭ рыбжьара зынӡаск иҟам. Абас уажәшьҭа 15 шықәса Мурман асантехника аганахьала акыр бжьысма, акыр ԥсахтәума, ирҽеитәума уҳәа аклиентцәа ргәазыҳәарақәа наигӡоит. Ахатә ҩнқәеи асасааирҭа маҷқәеи, ахеиҿкаарақәеи уҳәа аус ахьимуц ыҟам. Занааҭ шԥалышәхи, нас, ари шәара ишәҭаху акоума, мамзаргьы абри нас ԥарак рҳәатәуп ҳәа аума шәшазнеиуа? Уи аԥсҭазаара иҟанаҵеит. Са сспециальность строительный ауп, аха уаҳа нас аҭыԥ ансмоу убри исҵеит, уажәы исгәаԥхеит. Самое главное, иахьатәи аамҭа сҭаацәа акраҿасҵоит. Убриоуп. Иахьатәи аамҭа унапы иадыруазар, уӡӡом. Уҭаацәа акраҿуҵаратә иҟоуп. Уи ауп иахьатәи аамҭа. Диплом, дипломуп уи. Иара ус занааҭ иахышәҳәаауеи, абри иаҭаху акоума шәара шәгәаанагарала? Уԥсы иҵар ишԥаҭахым, иахьатәи аамҭазы, уԥсы иҵар иахьӡи иҭаацәа акраҿиҵаратәы ҟалоит, самое главное. дыӡӡом. Нас шәара шәгәаанагарала дарбанзаалак ахаҵа аҩны асантехника аганахьала иидыруазар акәи? Нас зынӡа иреиҵаӡоу акы акәзаргьы? Уи нас кранк иԥсахыр ҟалоит, џьара нас џьара ицозар ихала иҟаиҵар ҟалоит, хаҵа хаҵоуп, усоуп аԥсҭазаара шыҟоу. Аиеи, ус шәара шәҿы аҩны зегьы асааҭ еиԥш аус ауазар акәхап. Сҿы уи, конечно. Асантехник аҿар ари аус радыԥхьалара дазыразуп, игәы иалоуп азанааҭ аҿар рнапахьы аагара ахьырҭахым. Хҩык-ԥшьҩык аус сыцызуақәаз аҷкәынцәа идсырҵахьеит. Аха иҵегьы ирҵар сҭахуп. Ҵарак иҭалан. Ҵарак, усгьы ари асантехника аҵара умҭаларгьы усгьы, иуҭахызар, ухшыҩ иадкыланы иҟауҵар, унапахьы иузаагоит. Аиеи, унапахьы иузаамго егьыҟаӡам. Уи, нас, ари аелектрика уи уҭалон уҵароуп. Аиеи, нас, потому что уи асантехника иаҭахӡам ҳәа шәгәы иаанагоит. Сантехника ишԥаҭахым, уигьы ахьӡқәа удыруазароуп, рызегьы кәамаҵам амоуп, изеиԥшроу удыруазароуп, иалухуа удыруазароуп. Убри зегьы, нас, ҵаран уҭаланы иаҳа еиӷьуп, еиӷьуп, уи ҳәарада амаӡам. Аха уи аҩыза ара иҟаӡам. Уи аибашьра ҟалаанӡа училищеқәа ыҟан, акы ыҟан. Уажәы иҟоуп коллеџь, аха уа идырҵо електрика. Акәзар, иара асантехника занааҭ иаҭаху акоуп, иалагалатәуп ҳәа агәаанагара шәымоуп. Ус ами, аҵара Сантехника амацароума, зегьы аҭахуп. Аиеи. Именно рабочий специальность иахьатәи аамҭазы уҭаацәа акры злоуҿоуҵаратәы акоуп. Штукатуркоума, сантехникоума, махәҿала аусура еиӷьугьы ыҟаӡам. Абыржәы иахьа унаԥшы-ааԥшыр зегьы аус зуада узбекцәа, таџьикцәа. Уи узбеки таџьики аус изуруеи, аԥсуак дногар иурур? Са сзыҳәа иахьа сызцәыԥхашьо егьаӡам. Тем более сашьа шьҭа сыхәыҷӡам. Абри иҟалоит, аиеи, аҿар астереотипқәа анрымоу, иаҳҳәап, асантехникра ҳҭахӡам ҳәа, убри азанааҭ Уи шыҟоу бдыруа, аԥсҭазаараҿы уаҩԥсы дықәнарӷәӷәар, асантехникрагьы иҵоит. Асантехник изанааҭ ахьыддырҵо ҵараиурҭак иахьазы макьана иҟам. Ақалақьуаа ҳразҵаауа ҳҿынаҳхеит, лассы-лассы ирыԥхьома афымца азҟазацәеи асантехникцәеи, насгьы изеиԥшрои урҭ рхаҭабзиареи рыхәԥсақәеи? Ақыҭраан сынхоит, аха срыԥхьалоит, аиеи, минқәак ыҟоуп. Нас, рхаҭабзиара шԥажәбо, ишԥаҟарҵо, ишԥамҩаԥырго аусурақәа? Ибзианы иҟарҵоит. Нас абри аӡәы знык иаажәгаз, нас ҿыц еиҭа даажәгома, мамзаргьы дшәыԥсахуоу? Иара аамҭа анааилак, нас шықәсык, ҩышықәсак. Иааиҵо зеиԥшроу еиԥш. Аиеи, асантехник. Ус, нас, шәара, иаҳҳәап, акы аҩны ԥсахтәызар, шәазыразума, мамзаргьы? Ко, са исылшо са иҟасҵоит, исылымшо да сиԥхьо. Можно вас спросить? Пожалуйста. Вот вы часто пользуетесь услугами сантехника, электрика? Нет. Нет, не пользуетесь, не приходилось? Давно. Ага, а когда, допустим, как оцениваете работу? Ну, давно это было хорошо. Ага. Сейчас не знаю. Ага, всё, Ну, у меня муж умеет всё. Ну, я сам руками делаю, если что. То есть вызывать не приходится, Ну, если что-то крупное, может, там труба канализационная прорвало, это уже надо вызывать. А так по мелочи дома сами справляетесь? Да, да, конечно. Да, спасибо. Можно вас спросить, да, вы часто пользуетесь услугами сантехника, электрика? Слушай, нет, у меня муж всё делает классно, поэтому я не пользуюсь, к сожалению, да, да. Но если вот его нет, например, то да, тогда пользуюсь. И как вот качество работы, как оцениваете? Ну, знаете, мне везёт на самом деле, нормально всё всегда. Да, а вот расценками довольны? Ну, не знаю даже, что сказать. Последний раз, что я делала, в принципе, недорого взял, нормально. Са соуп иҟазҵо зегьы. Ага. Сантехник сзыԥхьои? Ой, расценки у них, конечно, атомные. Как у них самая маленькая штучка стоит от 500 и выше. Да. Ага. Значит, всё-таки вот бывают жалобы после работы сантехника в плане вот качества? Конечно, у нас нету опытных. Аӡи алашара ари ауааԥсыра зда ихәарҭам аҭахрақәа роуп. Ицәаз афымца лашара аҟаҵаразы, иаанкылаз аӡы арҽеиразы, иахьа ҳазлацәажәаз аџьа иадҳәалоу азанааҭқәа ҳәара аҭахума, еснагь адҵаалара роуеит.